Tin un momentum tecnologico, tin un interes grandi den media, pero e gran pregunta ta, con Iglesia Adventista riba Aruba, Boneiru y Corsou por haci uso di hermentnan tecnologico, rednan social, pa impacta nos islanan? Wel, ta p'esei awe mi ta for di Centro Desaroyo Integral Israel Leito pa haci bo un invitacion special. E ta trata di e gran congreso Discipel Creativo titula Tecnologia den Evangelismo, Acelerando e Mision. E lo ta un weekend impresionante di 29 pa 31 di juli 2022. Cu oradornan internacional, oradornan local, nos lo busca pa inspira, informa y integra abo, hoben cu un pasion pa evangelismo a traves di media, adulto cu un curason pa haci uso di media pa cumpli cu e gran mision. Mi ta invita bo for di e lugar aki pa bo por reserva y registra bo mes pa e gran evento aki. Nos ta mira otro pronto. Discipelcreativo dot info. Registra. Cristo Jesus mi Salbador. Mi ke canta su amor. Si Jesus mi alaba. La muri pa mi biba. Mi ke canta su amor. Tan profundo un amor. Mundu no a conoce. Mi pica el a labe. I a calma mi dolor. Mi ke canta su amor. Si Jesus mi alaba. La muri pa mi biba. Mi ke canta su amor. Pa mustra mi tal amor. Nada bon el a haña. Den mi ke ta consagra. Acepta mi, oh Señor. Mi ke canta su amor. Si Jesus mi alaba. La muri pa mi biba. Mi ke canta su amor. E amor aki Cristo a, of Dios Tata a expresa dor di a entrega Su Yu, cu asina nos por tin bida eterna. P'esei awe meinta nos ultimo cantica lo ta cantica 86, Grandi Bo Ta. Kantika 86. To sinti bo liber. Si bo tin ku hisa bo man pa ekspresá bo sintimentu, bo amor na Dios, sinti bo liber. Señor mi Dios, mi alma ta alabá Bo, tur kreashon ta eksaltá Bo awor. Estreanan, e luna i e solo, tur ta Bo obra grandi, mi Señor. Si mi ke alabá Bo. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, grandi Bo ta, Grandi Bo ta, grandi Bo ta. grandi Bo ta. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta. E paranan ta kanta alabansa, e serunan ta mustra Bo amor. E bientu suave ta supla tur dia, mustrando nos ki grandi ta Bo amor. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, grandi Bo ta, Grandi Bo ta, grandi Bo ta. grandi Bo ta. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, Oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta. I ora mi ta kòrda Bo grandesa, mi no por komprondé ta stimashon. Kon mi Jesus a muri pa pikánan, pa mi por haña pas i gran pordon. Si mi ke alabá Bo. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta. I ora Kristu bini. Ora Kristu bini den su gloria. Ami lo bai biba serka dje. Ami lo Bo tambe, bai i tur esnan ku nos a konta di dje. dje. I den e gloria. I den e gloria. Lo mi konta e storia. Lo mi konta Tur loke Dios a nifiká pa abo i pa ami. Dios ta grandi di bèrdat. Esei no tin duda. P'esei nos ta kanta. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, Oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta, grandi Bo ta. grandi Bo ta. Si mi ke alabá Bo, oh mi Dios, Oh mi Dios, grandi Bo ta, grandi Bo ta. Si mi ke Grandi bo ta, grandi bo ta. Tur honra y gloria na nos Dios. Amen. Un bon dia nos ker extendé na kada un presente. Sea bon bini awe mainta den kas di nos Señor Jesucristo. Alabes nos kas tambe. Nos ker duna un bon bini tambe na tur e personanan ku ta riba nos plataforma sosial, Radio Speransa Kòrsou, Facebook i YouTube. Sea bon bini awe mainta pa adorá den spiritu i bèrdat. Awe nos ta for di Iglesia di Santa Rosa, Iglesia Adventista di Shete Dia, situá na Santa Rosa, i nos ta situá na Wiriweg 22. Nos number di telefòn ta 566 64 14 òf 678 64 14. Nes momentonan aki nos tin 125 miembro ku ta aktivo i tambe nos tin nos servisionan ku ta tuma lugá riba e djarasonnan anochi di shete or di diesinku pa ocho or di diesinku. Riba e djarasonnan nos tin programanan manera di salud, publicacion, mayordomia y tur esakinan compaña cu oracion. Y riba djasabra, riba e sabatnan nos lo ta habri for di nuebe or y diesinku di meinta te cu djedos or y diesinku di tre merdia. E iglesia di Santa Rosa tin un pastor cu ta na encargo di dje, cu ta nos pastor Charles Manuela, Ami ta e persona ku ta papiando aki, ta Raymond van Eijningen. Ami ta e promé ansiano na e iglesia situá na Santa Rosa. Tambe nos tin un persona di kontakto, e number di telefònnan ku nos a bisa awor ei. Nos por tuma kontakto ku iglesia pa kalke pregunta, pa orashon, i e persona di kontakto ta Shekina Martha. Tambe nos tin servisionan na nos komunidat, ACS, Adventist Community Service. Si den e bario di Santa Rosa, bario Pariba òf na Kòrsou si tin un persona den nesesidat, un persona ku tin kalker problema, nan por yama na iglesia, iglesia lo trata na supli nan nesesidat. Tambe nos iglesia tin klupnan di hóbennan. Nos tin Pathfinder, nos tin Aventurero, nos tin Master Guide i nos tin Hubentut Adventista. Hubentut Adventista ta un programa ku nos tin tur sabat atardi di sinkor pa shetor di anochi. Asina ta, si nos ke sa mas di nos iglesia, Nos por yama na e number di telefòn i nos por bishitá tambe riba e dianan di servisio. I ku bon Dios por bendishá kada un di nos awe maita manera nos ta ban adorá den spiritu i bèrdat. Na es momentunan aki, nos kier a pidi pa kada un di nos por risibí nos amiga Lintje. Ku lo bai presentá un tremendo, un bunita spesial pa honra i gloria di Dios su nòmber. Ku rumannan Lintje. Rumannan bon dia, felis sabat. Ai no, rumannan bon dia, felis sabat. Sí. Promé ku mi kanta be me hinta, mi kier a konta bo algu chikitu. Um, ora bo tin e deseo, bo tin un plan pa bo traha, pa bo tuma Señor su trabou na serio, e enemigu ta bringa bo. E ta bringa bo, e ta hasi tur lokual ke por pa basha bo abou. Maya un doló di garganta djabièrnè este ayera no. Insoportabel. Men bo ta tende mi wor ku mi stèm ta bas bas. Awe meinta mañan mi tin ku ba tur e pistanan. Pero mi di Señor ku ta bariton mi tin ku kanta awe meinta pa glorifiká bo nòmber, nos ta hasié. Si nada ta imposibel pa Señor, pakiko tin miedu? Si nada ta imposibel pa Señor, no tene miedu. Nada ta imposibel pa Señor, no tene miedu. Nada ta imposibel pa Señor. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa Señor. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa Señor. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa Señor. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa Señor. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. Pakiko yora? Si nada ta imposibel pa bo Dios. Pakiko yora? Si nada ta imposibel pa bo Dios. Rumannan, no yora. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. Rumannan, no yora. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. No bira tristu. Paso nada ta imposibel pa Señor. No bira tristu. Paso nada ta imposibel pa Señor. Pakiko sufri? Si mi sa ku nada ta imposibel pa mi Dios. Pakiko sufri? Si mi sa ku nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. No tin nada ku ta. No tin nada ku ta. Imposibel pa bo Dios. Imposibel pa bo Dios. Pues nada ta imposibel pa Jehová. Nada ta imposibel pa nos Dios. Kiko nos ta bisa? Amèn, amèn. Nos kere agradesí Lintje pa e bunita spesial. Ku Dios por sigui bendishon'ele i us'ele grandemente. Mi rumannan, awor yega e momento ku Dios su Yu su nòmber ta bai wòrdu glorifiká. Den e kuadro ei, Señor a skohe awe mainta un kerido pastor, Dòkter Cheryl Francisca, ku ta presidente di Asosiashon di Kòrsou. I awe mainta laga nos risibí Pastor Francisca ku un fuerte amèn. Nos por mihor. Amèn. Amèn. Sí, bon dia. Bon dia, un, dos, tres, sí. Tur hende ta skucha mi? Bon sabat tur hende. Kontentu di por ta na iglesia di Santa Rosa. Ora ku mi a yega aki mi tin ku bisa ku mi a keda sorprendé pasobra leu mai age well. E hendenan di Santa Rosa no ta age at all. Ah, ma mira Raymond, mira kimi ki, ah, hermana, ah, tur hende keda exactamente mi go. Mi di, ah, mi ama keda aki, ora ki mi, awor ki mi tin mi kabeinan ainda ku mi snor ku. Ah. Sumamente contento mira rumannan. Felis di por ta na iglesia, un iglesia kas, un iglesia kaminda m'a traha dushi, bon, felis. Ora m'a bai segun mi, ora m'a bai m'a wak patras asina mi mira nuende tira salu. Dus mi di ok, mi di ok, mi por bin atrobe. Si. Di rumannan ku mi no ta mira mas, ta kere dor ku e iglesia krese, un grupo, un iglesia di Jandoret tambe a bai ministrá na Jandoret. Dor tur hende no ta kinan mas ku mi ta kòrda, pero nos, si, sorry, Barbukè. Pero mi ta sumamente kontentu di mira iglesia sigui progresá. Sigui bai bon. Unico cos cu falta ta un airco. Ha? No verdad? Bai ora ei si nos no ta bai cas mes. Ne waki tur hende a calcula cu mas o menos nos ta bai cas dos or, no verdad? Pero si tin airco tres or nos ta bai cuatro or, ha? Mira. Awe me inta mi ke mi ke papia, mi tabata hasta pa kanta. So, ma, ora ku ma tende ku Linsa di ku e ta su stem ta bon, mi di esaki ta mi chance. No verdad? Mi ta bai debuta. Sin embargo la canta toch. Sorry rumannan, e rita bira un proximo bia. No verdad? Tur hende ta keda ku gana i wak. E ta bira un proximo bia e ora ei dje laga Linchi ntende. Laga nos baha nos kabes, nos ta pidi Señor dirigi nos den su palabra. Señor, awe meinta nos ta felis ku Bo ta ku nos i nos ta habri nos kurason pa Bo Palabra i roga Bo pa nos mira Bo, pa nos skucha Bo i pa nos sali edifiká i fortalesé. Den nòmber di Hesus. Loke Dios ta hasi pa su yunan ora ku nan ta drumi. Ora ku nan no sa loke Dios ta hasi pa nos. Bo sa, hopi di nos a yega tende e ekspreshon tòg tòg tras di kortina. Anto tras di kortina ta nifiká ku tin un grupo di hende ta hasi algu posibel pa nos por mira dilanti. Anto ora mi kòrda un di e. pelíkulanan ku a bira mas famoso, ganadó di kasi dies Oscar, e pelíkula bíbliko òf tokante di un relato bíbliko di Dies Mandamentu. E ta hasi mi kòrda no solamente e pelíkula kon bon e ta kuantu ku mi a wak mai mil bia ku nos tur a wak asina tantu bia kada bia bo ke wak atrobe kada bia bo ke bolbe wak atrobe. El a hasi mi kòrda mi di ok laga mi bai wak kon nan a traha e pelíkula aki. Anto e pelíkula aki tin un script di mas o menos 305 página. Nan mester a bula bai te Egipto pa bai firm'e. Nan a gasta 13 mion ekivalente na kasi 200 i piko mion awe si nan tabata tin ku traha e pelíkula aki. Anto banda di esei, ora ku bo bai wak kuantu kos nan a hasi pa por firma e pelíkula. Nan a usa kuantu hende bo ta kere pa firma e pelíkula aki? 14,000 persona pa firma e the famoso The Ten Commandments. Nan a hasi uso di 15,000 animal pa firma e pelíkula aki. Nan a hasi uso di drumsnan enorme pa krea e efekto, basha drumsnan den otro laga nan drenta pa krea e efekto di e laman kòrá ku ta habri. E hòmber ku tabata dirigí i tabata produs ku ta hasi e produkshon tabata tin 75 aña, Cecil DeMille tabata tin. El a haña atake kurason durante filmamentu di e pelíkula pero a bringa pa e por kaba e pelíkula tòg. Ora bo mira asina tantu kos i awe e biyonesnan di dòler ku e pelíkula aki a trese, bo ta keda práktikamente impreshoná. Ora bo wak e detayenan, bo ta mira kuantu sèn nan a gasta i invertí pa e vestimenta, e bistí di Moses i tur e kosnan, e kreamentu di efèkt. Ma mira kende nan ki ta plania, ta plania detaye. E Nefertari ku tabata esun ku e queen ku mester a kasa de ku Moses promé òf de ku Ramses despues e faraon. Mira i nan a plania te plania ki BH e tin ku bisti pa su prechunan por keda pronunsiá. Dus pa bo mira kuantu kos hendenan aki a hinka den produkshon di e pelíkula simplemente ora ami i abo ta drumí i no sa mes i despues ta kue nos popcorn ku nos juice pa bin wak e pelíkula. Pero nos no sa kuantu kos a pasa durante e 2 añanan di filmashon di e pelíkula aki. Anto ora ku mi mira e kantidat di esfuerso ku ta wòrdu hinká pa firma un pelíkula, mi ta puntra mi mes si nos sa kuantu kos Dios ta hasi tambe tras di kortina orkestrá esakinan pa kada un di su di su yunan. Ah, ora ku e mama ta kue e makutu i ta na tap'é ku breu, despues pone e baby den dje i e ta kue i e ta pon i nan ta ponele riba e riu ku e ta kuminsá e ora ei a kuminsá drif poko poko bai. Spirit di profesia i otronan i otro relatonan ta bisa ku mannan di Señor, mannan invisibel a dirigié na palasio na palasio di e di e rei. Asina ei e ta beland na Faraon, i Faraon ta haña chèns di kria i ta skapa e ora ei Moses. Ken a hasié? Dios orkestrando kosnan ora ku nos no ta mira. Moses ta drumí sin sa mes i Dios i su angelnan ta kondusí apsolutamente tur kos. Ora ku Jozef nan ta bende Jozef pa bai Egipto, bo ta puntra bo mes si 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 Dios ta na kòntròl. Loga ta eksaktamente loke Dios Ke, i Dios ta bezig ta trata i ta organisá. Salmo 105 ta bisa pa e kaba einanan kaminda Dios ke. Ora ku bo ta mira Esther son por haña frei den iglesia. Esther ta bunita ku tin koi hasi kuné. Tur hende ta kasa aki, tur hende ta kasa ayá, tur hende ta kasa aki, kasa ayá. E nan ta wak, mi ta kere ke ta para den spil wak i ta puntra, Kiko tin robes ku mi? Mi son por haña frei. Tur hende ta kasa lugá Dios tine reservá Special pasobra e tabata sa cu e rey na un momento dado lo bay busca birgennan pa casa cune y ora e ora ey tur hende cu por dice a tente sa bo ta nechi pero bon por casa ah nan a corda e ora ey ah tin un birgen mey mey di nos anto e birgen ey ta bira reina Esther debí na su fidelidad na Dios. Pa bo sa cu Dios tin tur cos orkestrá. Ora cu bo ta kere bon sali afó, ora bo ta kere bo son por bin cla, ora bo kere ta abo so ta e problema, Señor ta bezig ta orkestrá situacionnan pa hiba abo na éxito y na éxito absoluto. Awe meinta. nos ke papia riba kiko Dios ta hasi pa su yunan ora ku nan ta drumí. E historia aki ta kuminsá den e buki di Números kapítulo 21 i e ta bai te den Números kapítulo 25. Awor lo mi lo no kohe versíkulonan pasobra nan ta sumamente largu i ta kita tres kapítulo kuater. No ta bèrdat? Pero mi ta djis menshoná nan anto trankil ora ku bo bai kas bo ta bo ta bo ta bo ta lesa esakinan. Ora ku e pueblo di Israel yega na rand di e tera prometí, e rei ku yama Arad di Kanahan ta tende di e hazañanan ku Dios a hasi. Anto e rei ta ta disidí ku na na Negeb e ta bai ataká e pueblo e ora ei di Israel. Números kapítulo 21 versíkulo 1 te 3. E ta bai den bataya ku Israel, Israel ta vensé, claim su teritorio, mata tur hende i keda ku tur propiedat. Bataya number unu ganá. Rei Sihon ta bisa, It's not gonna happen ku mi. I e tambe ta bini i e ta ataká e amoritanan, ta ataká atrobe e pueblo di Israel, Números kapítulo 21, versíkulo 21 te 24. I na Habok, Israel ta derotá nan, kue nan propiedat, claim nan tera atrobe i keda, i keda ku tur kos. Ah, pero e rei, despues e rei Og di Basan ta bisa, Esoi, e koi lo no pasa ku mi. E tambe ta bai den guera kontra Israel. Israel e ora ei ta vense i derot'é na Adrei, Número 21, versíkulo 31 te 33 ta bisa, ta bisa nos. E ora ei Balak, ku ta rei di Moab, huntu ku e ansianonan di Midian ta spanta. Nan ta tembla, nan no sa mas ki hasi. Nan ta kòrda ki a pasa ku Egipto, ku Egipto a keda asina derotá ku no ta tin comeback mas pa Egipto. E ora nan ta kòrda kiko a pasa ku tur e otro reinadonan. Anto e ora ei nan ta spanta. Anto e ora ei Barlak ku su ku tur su konseheronan ta yega na e konklushon ku tin un kos so ku nos por hasi pa nos skapa, Nos tin mester di magia. Nos tin mester di un bruho. Nos tin mester di un hasidó di brua. Nos tin mester di un hende ku tin e fama ku loke e bisa ta pasa. E hende ke maldishoná ta ta wòrdu maldishoná. I e ora ei e nòmber den e hunta di nombramentu di Balaam ta bin ariba. Nan ta bai buska Balaam. E ta manda promé su ansianonan. I nan ta bini bin buska Balaam ku un fi. E trabou no ta bai ta por nada. Nos tin mester i bo pa bo por maldishoná e pueblo. Ok. Balaam tabata sa bon bon ku Dios ta Dios su pueblo, Dios no lo no maldishoné. Balaam ta disidí tòg ku e ta bai konsultá Señor komo bon kristian. Bèrdat? E ta bai serka Señor i Beibel ta bisa nos den e buki di Números ku Dios eksplísitamente, esaki mi ta hasi, mi ta hasi énfasis riba dje, Dios eksplísitamente ta bisa Balaam no. Números kapítulo 22 versíkulo 12. Dios ta bisa Balaam, No bai! Anto skucha awor e palabra. No bai maldishoná nan. Dikon? Pasobra e pueblo akí ta bendishoná. Ke meni no bai, e pueblo akí e por ta den desierto. En yega ainda. E por ta den kalor. E por tin su difikultatnan. Sinembargo, e ta bendi. Pa bo sa ku bo por ta den desierto, bendishoná. Pero mi ta yega i nan dice aki, No bai pasobra nan ta bendishoná. E ora ei ta duna nan e notisia, nan ta bai. Despues nan ta bisa esaki ku no, laga nan upgrade e oferta. Anto e ora ei e biahe ta manda dignatario, e hòmbernan ku puesto di mas haltu, esnan rondó di e rei. Anto nan ta bai i nan ta bini ku un oferta mayor. Manera ku Ta dje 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 kapítulo aki e prinsipio di ku Dios no ta kambia, e ta inmutabel. Disa ku nos bai mir'é den Beibel, kla. Ha? Manera ku Dios ta kambia. Bo por bribe Dios, ha? Bo por bo por soborná Dios. Oké? Anto e ora e e e diktatarionan ta bini i a bolbe hasi e oferta. E ta bisa esaki, Warda mi, mi ta bai keda nochi kinana, mi ta bai puntra Señor atrobe. E ta bai, Señor ta bis'ele disgustá ku, Wèl. bai. Den e original e ta bisa, Si bo ke, bo ta bai. Awor Dios ta verwagt ku despues ku el a papia ku bo eksplísitamente, duidelijk, lo bo no bai. Pero e ta disidí ku wèl, Señor a bis'é sí p'e asina lag'é bai. Anto e ta disidí ku e ta subi su buriku pa e ta bai. Miéntras ku e ta subi su buriku, ku el a kore riba dje binti, trinta aña. E buriku a sirbié bon tur tempu. E buriku ta su buriku. E ku buriku tin un band ku otro. Hm? E buriku ta di kas. No ta bèrdat? E ta subi su buriku e ta bai. Pero ora ku e ta riba kaminda, Beibel ta bisa nos, riba kaminda e buriku na un momentu dado ta mira un angel. Anto e buriku e ora ei ta kita kabes pa mondi Números bintidos versíkulo bintitres ta bisa nos. E ta kue su palu un i e ta bati e buriku kuné pa e buriku subi kaminda bèk. No ta keda e buriku otro di subi kaminda bèk. Ora ku e buriku subi kaminda bèk, e buriku ta yega na un kaminda kaminda e kami e tin tin un muraya aki banda anto tin un muraya ei banda nan tambe di e kunuku di wendruifnan. Anto e buriku ta primi su pia den e muraya. Mi di pia ta ai el un tremendo knijp na na e pia. E ta intens ta sumamente importante pa bo kòrda ku e buriku a knijp e pia. Den e muraya. El a bati e buriku atrobe, Kita so bes ke birikin foi dje, mi tin mester e sènnan aki, mi tin, wa, m'a sirbi Dios ku tur e konekto, pero, pero mi tin mester e sèn, mi no ta haña nada, e ke, e ke bai, e ke bai. El a bati e buriku. Despues e buriku a kue kaminda atrobe. I di tres bia e buriku ta mira e angel di Señor pará. Tur e bianan e buriku ta para pasobra e buriku ta mira e angel di Señor. E buriku ta mira e angel di Señor, pero e biaha e angel di Señor ta blòkia e kaminda total. Anto e buriku e ora ei ta kai plat abou drumi. Einanan, mira aki, Balaam a luse kompleto. Balaam a batié. Beibel ta bisa, I Balaam a enfuresé. Balaam a rabia, Balaam a batié. Den e batí, Beibel ta bisa nos, Balaam ta batié e buriku, Señor a habri boka di e buriku. I e buriku di kuné, Pakiko bo ta bati mi? Balaam, en bes di Balaam spanta i rèm, Balaam a drenta un diálogo ku e buriku. Rèkert! Balaam di kuné, Mira aki, pasó bo ta tuma mi hasi. Bo ta tuma mi hasi. E buriku ta trata na splik'é, pero mi sirbi bo tur tempu. E kisa bo boka bati e buriku. Mi ta puntra mi mes, yega nan ainda, pero abo tambe tin burikunan ku sa papia ku bo? I buriku nos ta referí na instrument ku Dios ta usa. El a bati e buriku, batié, batié, batié. Na un momento dado, mira aki, e angel, Señor ta habri su wowo, pasobra, kòrda bon, e en kapta ku ta un kos sobrenatural aki, buriku no sa papia. El a kai den un diálogo kon un ku e buriku. Bo imagina, papia kando ku buriku. Señor a habri su wowo, el a mira ku ta un angel tin pará su dilanti. Anto e angel ta bisa asina aki, E buriku a mira mi tres bia, p'esei e buriku a kita. Sí, skucha mi bon awor. Si no tabata p'e buriku lo m'a mata bo. Bo sa kuantu bia e hende ku ta mulostia nos, ku ta papia ku nos ei, si no tabata p'e, nos ta morto? Si no tabata pa e buriku, lo mi lo a mata bo, Balam. E ora ei, awor ta bin e pregunta rèk. Balaam ta puntra Señor, Balaam ta bisa esaki, Wèl, Señor, si bo no ke pa mi bai, eso mi di, Hesus, hey, really, Balaam, ainda bo ta ke bai mente? No ta berdad? Si bo no ke pa mi bai, wèl, mi ta, e ora ei e angel di kuné, ok, bai, pero tur loke ami bisa, E kos ei bo tin mag di bisa. I dice ki nos ta bai wak ta dikon Dios a laga Balaam bai tog. Dikon Dios ta laga Balaam bai tog? Sabiendo ki intenshon Balaam tin, Dios ta laga Balaam bai tòg. Dikon Dios ta permití Balaam ku e mal intenshon ei bai tòg? Miéntras ku Balaam ta bai, Balaam ta wòrdu bon risibí. I ora ku e bai, e wòrdu bon risibí, kapítulo 22 e ora ei ta nara e baimentu tòg, i despues 23 ta kuminsá e relato, versíkulo 1 en adelante. Balaam ta bula baha hanshá, pasobra wak el haña chèns tòg e ta traha un sèn, e ta claim e fi ku nan a bin trese p'e. No bèrdat? Awor e ta bai eksagerá kompletu en kuanto di sakrifisio. Balaam di e ora ei, Balak a hib'é un kaminda ku yama Bamot, ora mi wak si, Bamot di Baal. Einan nan tabata ta e promé lokashon ku e ta mira e pueblo pa e por maldishoná e pueblo. Anto ora ku e yega einanan, e ta traha shete al, ni un, normal bo tin ku traha un altar, el a traha shete altar. Anto riba dje el a bin ku shete toro, anto Beibel ta bisa ku shete chubatu di karné. Anto el a ofresé tur e shetenan ei na Señor pa wak kiko Señor ta bis'el. I e ora ku el a hasiel, Señor a bendishoná. Señor a laga e palabranan di su boka sali ku ta un bendishon kompleto, proklamashon di bendishon pa Israel. Despues e ta bai pisa. E ta bisa, No, mira, pero mi bisa bo. Balak ta bisa, Pero mi a bisa bo maldishoná. Dikon bo ta bendishoná? Dikon bo ta bendishoná? E ora e ta bai, e ta bai pisa. Einanan e atrobe ta bolbe haña un chèns i einanan atrobe shete altar, shete toro, shete chubatu di karné. Despues e ta bai peor mesun kos, atrobe palabra di bendishon. Dise ku nos ta bai wak e palabranan di bendishon un tiki mas djasek. Palabra di bendishon ta sali. Mira aki, palabra, tur tipo di palabra di bendishon espeshal ta sali pa ku e, pa ku e pueblo di, pa ku e pueblo di Israel. Nos, nos ta bai den dje dis aki. Pero promé ke esei mi ke dis bisa bo, mi mi ke dis establesé esaki, ku miéntras ku tur e kos aki ta speels, miéntras ku tur e koki ta pasa, miéntras ku Dios a panda, a manda su angel, El a kontestá, el a kontestá Balaam, Señor a transformá palabranan ku tabata destiná pa ta maldishon den bendishon. Ora, miéntras Señor a manda un angel dilanti dje buriku, knèip pia, miéntras ku Señor ta hasi tur e kosnan aki, e yunan di Israel tabata ta drumí. Drumí den trankilidat, sin sa kiko ta pasando tras di kortina, sin sa ku Dios ta den ful vigilansia di su yunan. Sin sa, manera Salmo ta bisa, ku e Dios di Israel no ta kabishá i no ta drumi, ku Dios tin nan lomba ful, ku Dios ta den protekshon total, ku Dios ta orkestrando bendishon, ku Dios tin un plan speshal pa nan bida. Miéntras ku nan ta drumí, Dios ta kambia maldishon den bendishon. Dios ta knijp pia djesun ku ke mishi kuné. Dios ta spanta Balak. Dios ta manda mensahe di bendishon. Miéntras ku nan ta drumí, pa duna nos e mensahe aki duidelik, ku miéntras bo ta drumí bo no sa, e Dios ku bo ta sirbi, nos Dios omnipotente, tin bo lomba ta vigilá i ta wak pa bo kada detaye i ta protehá bo. Ki grandi nos Dios ta! I mi ke rus awe un tik awe meinta un rato pa mi por dis papia riba Balaam. E promé punto ku Señor ke pa ora ku nos ta trata e kuenta di Balaam, e historia di Balaam aki, Dios ke pa nos para ketu na dje ta esaki. Numero uno, Dios ke pa bo sa ku miéntras bo ta fiel, Miéntras bo ta fiel na Dios, lo bo ta indetenibel. Hallo? Miéntras ku bo ta fiel na Dios, lo bo ta indetenibel. A bin Rei Arad, a bin Siho, a bin Og, awor a bin Balak. Niun no por vense. Dikon nan no por vense? Pasobra miéntras ku e pueblo di Dios ta fiel, mark'é pa mi, miéntras ku e pueblo di Dios ta fiel, Dios ta den full vigilansia, protekshon. Su angelnan ta tur kaminda. Un tin mag di maldishoné, bo no tin mag di yega. Si bo yega mes, Dios ta transformá e maldishon den bendishon. Tin bia bo por tin un kos ku ta parse un maldishon, pero Dios ta kambia e maldishon den bendishon. Dios aki mi ta yega nan. Rei Arad di Kanaan a kuminsá e pleitu na Negeb, sali derotá. Na Sihon tambe mesun kos, sali derotá. Pa Dios duna e mensahe ku si bosnan ta fiel, lo bo ta indetenibel. E sekreto ta ku lo bo ta indetenibel, pasobra bo tin su protekshon. E di dos punto ku Señor ke pa nos para ketu na dje ta ku ora ku nos ta inkonsiente, ora ku nos ta drumí, e ta den ful vigilansia i tin ful atenshon pa su yunan. Dios ta kambia tur kos. Awor, laga mi bisa ken ta Balam. Balaam tabata tin un reputashon. Pa bo sa ku por tin hende ku posishon haltu, ku tin sierto reputashon, ku ora bo tende di nan bo ta spanta. Bo ta bisa, No, si e hende ei ta kontra mi, m'a kue awa. Bo no bira? Pasobra e tin sierto reputashon. Skucha bon kiko e rei ta manda bisa, kiko e rei ta manda bisa Balaam ora ku e yama Rabá. E ta bisa, Esun ku bo maldishoná ta ta keda maldishoná, i esun ku bo bendishoná ta keda. Ke men di, Balaam a build up un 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 reputashon debí na e kosnan ku Dios a hasi p'e den pasado. Nan ta respet'é. Pero dikon Señor ta kambia i ta hasi tur kos? Pa bo por sa, no importá kon haltu un hende ta, no importá kon poderoso e ta, no importá ki Dios a hasi p'e den pasado, si bo ta fiel na Dios, no importá ki e intentá, Señor lo blòki'é, Señor lo traha kuné i abo lo sali bendishoná di kualke insidente. Amèn. Nos a tin bia nos ta spantá pa posishon i poder di hende, pero nos no para ketu ku Señor ta esun ku tin tur poder. E no ta kabishá. Dios, ora nos ta inkonsiente drumí, Dios tin 24/7 vigilansia i atenshon pa su yunan. E no ta kabishá. E ta un Dios, ta p'esei, e ta un Dios ku ta kontestá nos. Promé, bane Beibel ta bisa, promé ku nan yama su yunan, promé ku nan yama mi ta respondé nan. E palabra no ta kabi sali for di nan boka, Isaías 65 versíkulo 24 ta bisa, i mi ta skucha nan. Promé ku nan papia, mi ta tende. Esei ta e privilegio ku nos tin ora ku nos ta un yu di Dios fiel. E ta manda angelnan primi pia. Transformá mal deseonan i mal i maldishon den bendishon pa nos. Oh, si nos tabata sa ora ku nos ta drumi inkonsientemente kuantu kos Dios ta hasiendo pa nos! Poko dianan ei nos tabata papia over di baimenti Merka. Anto nos ta bisa amo. Anto mi ta bisa e persona, awoki si, ora ku mi, si mi tin ku bai Merka, ora mi bin bèk, mi ta ègt gradisí Dios i no en base di rutina. Bo sa tin biaha nos ta gradisí, Señor, nos ta gradisí bo ku bo a spar nos awe ki, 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 ki. No bèrdat? Anto el a bira un rutina. Pero awoki ora bo bai Merka bin bèk, no, ku bo bin bibu. Bo tin ku, ah, bo tin ku ègt gradisí Dios. Pasobra bo por ta kanando den Kmart ku un ta drenta un hende loko kuminsá tira mata. Manera a pasa. Ok, bo por ta riba kabina, pòmpi gasolin, ke mente esina ta, ke men e peliger ta full real. Anto bo ta puntra bo mes, Dios sa kuantu bia m'a pensa ku ta gewoon, ah, ku ta un outomatismo ku m'a sali kas i yega bon, sin sa ku ta Dios su vigilansia, Dios su presensia, Dios su atenshon pa bo a pone ku bo a yega kas bon. Na di tres luga, e di tres aspekto ku Señor ke pa nos para ketu na dje ta ku piká ta kita e protekshon di Dios for di riba bo. Dios tin manera un kampo di forsa rondó di su di rondó di su yunan. Miéntras ku nan ta fiel, Dios ta protehá nan i ta vigilá i ta wak nan. O si por pasa e manera ku ku bo tin a ku bo tin nesesidat. Wak, ora ku e pueblo di Israel manera e keha òf manera e peka, Dios ta retirá su protekshon, kolebranan a sali i a kuminsá morde nan i a kuminsá pika. Ok? Pa mustra nos ku wak, miéntras ku bo ta fiel, Señor ta den ful protekshon di bo. I esei ta pasa tambe. Pero piká ta habri porta pa konsekuensianan doloroso. E ta habri porta pa doló drenta. Adam, ora ku el a peka, el a habri porta pa piká drenta. David tabata bai bon. Tremendo, matadó i gigante. Oh, skibidó i salmo. Tur kos tabata bai bon te ora ku David hasi bam! E fout grandísimo. El a wak Betseba. Nan ta bis'é Betseba ta kasá, pasobra semper Dios ta sòru pa bo sa. Bo misa ku bo no sa. Dios ta sòru pa bo. Ora ku e puntra ken e muhé, nan ta bisa e ta kasá. E ta e ta kasá muhé di Urias e heteo. Pa bo sa ki bo ta bai hasi. E ta bisa tres'é tòg. Drumi kuné. I ora ku e drumi kuné, e protekshon ku Dios tabata tin riba dje ei ta kita. Anto e ora ei elènde ta drenta. Yunan despues ta mata otro. Absalon ke mat'é. Reino ta split. Spiritu di profesia ta bisa, nunka mas e tabata tin kòntròl riba Israel kompletu. Nan a keda kulp'é, Eigenlik e mester ta morto, ta piedra otro hende sí, anto e no. Dios no ta hasi distinshon di persona. Mester mat'é. E no ta miñon nada ku Saul. Nan a haña rabia riba dje 50% di split. Dikon? Pasobra el a pèrdè influensia. Na momento ku bo peka, na momento ku bo mbishi, na momento ku bo adulterá, na momento ku bo hòrta, na momento ku bo gaña, na momento ku bo kibra e mandamentunan, bo ta habri porta pa konsekuensianan fafel. Keda fiel na Señor no importá ki pasa, i bo ta bou di protekshon. Elènde ta drenta. Absalon ta busk'é pa mata. E yu ku e ta stima ei, nan ta mat'é tambe. A bo mira kuantu kos un adulterio por trese, un fornikashon por trese, asina tambe engaño i tur lo demas. Piká ta kita protekshon. I laga mi bula bai e ora ei na kapítulo 25. Ma por si akaso si mi no yega. Den kapítulo 25 ora ku Balaam mira ku e no a logra su ophetivo, bo por lese trankilo bai kas. Balaam ta disidí ku komo e ta konosé Dios, el a bin bèk serka Balak. E di, Mi sa kon kibra e kampo di fuersa i e vigilansia ei, ku bo por gana nan. Kon? Perkurá yama nan na fiesta di bo diosnan i manda e muhénan bunita bin dilanti nan, laga nan drumi ku nan di bo pueblo. Anto e ora ei e protekshon di Dios ta kita. I Beibel ta bisa nos e plan ta traha. E medianitanan ku e moabitanan tur ta bin den e kampo di Israel. Nan ta kuminsá drumi ku e yunan di Israel. Dios e ora ei mira ki e protekshon ta kita i e plaga ta drenta i nan ta muri. 34,000 persona ta muri debí na e drumimentu. Lidernan di pueblo di Dios a muri ku sper hinká. Mira ki fina sa ku e sper ei hink'é den den kurason di e prostituta laga e pasa bai I mata e prínsipe di Señor pasobra mi tabata infiel. Ora bo kibra e mandamentunan di Dios, bo ta trese elènde den kas, bo ta trese difikultat den kas, bo ta habri porta ora bo kometé piká, bo ta habri porta pa konsekuensianan doloroso. Bon sa na unda bo ta bai. Mira ki ruman, keda fiel na Señor no importá ki bo ta pasa. Bon sa na unda bo ta kaba ora bo habri e porta di piká. Nan ta bendishoná. Kuater. Nan ta bendishoná. Kon bo maldishoná nan? Bo por maldishoná nan pasobra nan ta bendishoná. Tin bia bo ta bendishoná sin bo mes sa. Nan ta reklamá Dios den desierto sin sa mes ku nan ta ku nan ta ku nan ta ku nan ta bendishoná. Nan ta bendishoná sin sa. Dios ta bisa no maldishoná nan pasobra nan ta bendishoná. Aunke nan ta den desierto. Desierto ta representá periodo di prueba den nos bida. Tin bia nos ta pasa nesesidat. Tin bia nos ta pasa skarsedat. Ta parse manera ku nos no ta yui Dios nada. Pero nos ta tende ku nos ta bendishoná. E kos ku nos ta ambishoná, nos no a hañ'é ainda. I atrobe mi ta bolbe bisa, ainda, pasobra loke Dios primintí semper e ta kumpli. Pero diabel sa ku tin un periodo di espera. Nos ta yama esei periodo di inkubashon. Kaminda ku Dios ta Dios ta permití bo warda, bo tin ku warda, warda un ratu pa bo mira e bendishon. Anto e periodo di inkubashon i di warda ei, hopi bia diabel ta drenta den dje ku duda, ku konai, bo ta kere Dios no hasi nada, bo ta kuri bai mundu, habri porta pa piká. Anto e ora ei bo ta trese elende den bo bida. Pero semper kòrda esaki, desierto ta presedé, es desir, ta bai promé ku Kanaannan. Promé ku bo bendishon drenta, Dios ta tèst bo. Tin desierto. Pero permití mi bisa bo, ora ku bo ta bai prueba ei, bo ta bendishoná. Dios di no maldishoná nan den desierto asina ei mes. Den tènt kaminda nan ta ei mes, nan ta bendishoná. Dikon? Pasobra Dios ta mira futuro. Nan no a yega Kanaan ainda. Pero disa ki nan ta yega Kanaan i nan ta disfrutá di e bendishon. Mi rumannan, hopi di nos ta den desierto, bo no a yega ainda. Pero e dia di bo yegada ta yega. Anto e ora ei lo bo biba pa semper den e Kanaan selestial, rondoná ku bendishon i loke mi ta yama non-stop blessing. Dus no teme. Si bo ta den un periodo di prueba na e momentunan aki, e ta bo desierto. Pero Señor ta hasié pa bo. Kon e ta hasié? Kambia kompletamente e maldishon den bendishon. Diabel ta buska e yunan di Dios di diferente manera. Sinku. E top diesnan, ta bai den tur, e ta menasá bo supsistensia. E sa ku ora ku bo tin problema di kuminda, a, mesora bo ta entregá. Tambe e ta ataká bo, dus e ta ataká bo riba finansa, tur kos ku tin ke ber ku bo haña bo kuminda. Bo salud tambe e ta ataká bo riba dje. Pasobra e sa ku na momento ku bo bida ta menasá, bo ta den problema. Ta p'esei den, a, den e último dianan ora ku bin ku e marka dje bestia, a, nan por kumpra ni bende, si nan no tin e marka dje bestia atrobe bo bida ta menasá. Den e kuadro ei bo ta bai, bo ta bai tuma e, e marka tòg. E ta ataká bo famia i bo relashonnan. E ta ataká bo pertenensianan i demas. E ta ataká bo moralmente i seksualmente pasobra esaki ta deskualifiká bo. Ya, e a, e ta kla deskualifiká bo. Bo a, bo por kita bo fo'i mapa pa semper. E ta deskualifiká bo. Anto e ta gañá bo òf tentá bo tambe riba onor. E ta kasi manera nos ta bisa biologisch bepaald ku hende ta gusta onor. Anto e ora ei el a bini i el a ofresé Balaam kosnan, onor, lo bo tin fama. Balaam a kai. Mi rumannan, no importá kuantu diabel upgrade e tentashon, sòru pa abo no kai. No importá kiko diabel hasi, sòru pa abo. No importá si e ofresé bo onor, fama, Parlamento di Kòrsou, minsa òf kualke kamer di Hulanda, no no kai pasobra bo ta sirbiendo, bo ta yu di e rei kaba. Bo sa tin biaha nos ta kai pasobra nos no sa ku nos ta yu di e rei. Nos ta yu di e Rei di universo kaba. No laga impreshoná bo ku bakoba. Seis, ora ku Dios ta fiel, ora ku bo ta fiel, Dios ta kambia deseo i intenshon i arma destiná pa ta maldishon kontra bo, Dios ta kambi'el den bon. Isaías 54, versíkulo 17 ta bisa, Ningun arma kontra bo lo triunfá. Awor laga mi dis splika kinanan lié lié kiko mi ke men di ku transformá a maldishon den bendishon. Wak. Ora ku e rumannan di Jozef ta bende Jozef. Ora ku nan mira Jozef nan ta bisa laga nos mat'é. No bèrdat? Su kòrda relato e ta bisa laga nos mat'é. Anto nos ta bai wak awor si su si su soño ta kumpli. Pero despues ta sali e idea laga nos bend'é. Jozef ta beland na unda? Egipto. Awor, podisé Jozef ta ta aspirá na gewoon ta esun ku ta manda riba e kabritu ku e karnénan na kas. Oke, den kurpi kaki me, ami lo bai ta e hende ku ta wak e kabritu ku e karnénan, ma mi tata, ami ta keda ku tur e kabritunan ku e kabrinan, e ta pensa ku ta koi señor tin be. E kabritu ku e kabrinan, mi ta bai ta un chèf, un direktor di tur e kabritunan, e ganadonan di mi tata. Oke, esei el a pensa. E rumannan tambe pensando chikí a pensa ku ok laga nos kuri kuné fo'i djaki ya en por entaña nada aki. Nos ta mand'é unda? Unda nan a bend'é bai? Egipto. Wak, skucha bon awor kiko Jozef ta bisa su rumannan ora ku e bira gobernador. E ta bisa nan asina aki, Wak, e intenshon malu ku bosnan tabata tin, e sa, bosnan intenshon tabata ta malu, pero Dios a kue e intenshon malu ei, draie den bon. Manera la hasi ku Balaam, ku e e maldishon ku e ta ta bai ekspresá, kambi'é total den bendishon, Señor lo kue sirkunstansianan ku ta bedoeld, intenshoná pa ta malu, transform'é pa bo den bon. E ora ei, en bes di ta manager di kabritu i ganado, el a bira gobernador di Egipto kompletu. E kos ku nan a, mira aki, ta bisa, ta bisa di mi antes, un yu di Dios no, si bo no ke p'e bai dilanti no, Lag'é ta kontentu ku e kos. No bring'é. Ora bo kont, ah, ora bo ke, ora bo bring'é ku e chikit aki, mira aki, anto mand'é otro kaminda, hende bai bira mas grandi e bendishon. Si nan lo lag'é i nan no por dis'é nunka lo e bira nada na Egipto. Lo e ta keda kontentu ku su kabritunan, ku su baka, ku su toronan, ku su chubatunan. Pero komo nan a mand'é Egipto, Dios haña chèns di transformá e intenshon malu ei. Loke bosnan a intenshoná pa ta malu, Dios a kambi'é den bendishon. M'a bira awor gobernador kompleto di Egipto. Asina ei ta sosodé ku Dios su yunan miéntras nan miéntras ku nan ta drumi. Mesun kos ku Èster ku Mardokeo tambe. Naman ta traha, Aman ta traha un, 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 un koi, un, un, un koi horka enorme, pone dilanti di su kas. Makina tuko. Hm? Awor mi ta bai wak, hm? Mi por warda dia, ha? Mi por warda dia ku mi ta mira Mardokeo ta bai, awel awor Mardokeo ta bai wak, ha? Mi por warda dia ku Mardokeo ta, mi ta ñe, mi ta ñe, mi ta ñe. Señor a lag'é trae. I Señor ta transformá e deseo malu di Amani. Dios ta kambi'é den bendishon. Mardokeo, e gai ku ta nada kantu di e pilana ei, ta okupá e puesto di konsehero awor di rei ku e tabata tin, anto e ta wòrdu horká riba e mesun horka. Mira ki gloria na Señor pa su habilidat di transformá! Kambia loke ta bedoeld, intenshoná pa ta malu. Kambi'é ora ku e yunan di Dios ta fiel, komo Èster tabata fiel, komo Mardokeo tabata fiel. Dios ta kue e maldishon, kambi'é den bendishon pa bo. Si bo ta fiel na Dios, Dios ta kambia sirkunstansianan, kambia e maldishon den gran bendishon pa bo. Laga mi dal un zijsprong pa mi splika dikon Dios a permití Balaam bai. Dios a permití Balaam bai pasobra Dios tabata ke ku e e palabranan di die. Dios tabata kier a bendishoná Israel i Dios kier a kue su palabranan us'é pa ta bendishon pa Israel. Transformá. Manera mi a bisa awoi, komo Dios ta na kòntròl, laga mi dies bai lié lié, ah, Dios tabata kier a mustra ku e relato aki, skucha mi bon awor. Ku Dios tin kòntròl di bo enemigunan. Dios tin ful kòntròl di bo enemigunan. Wanneer Lincha kabi kanta, Nada ta imposibel pa Señor òf pa Jehová, Dios tin ful. Pasobra tin bia nos tin miedu di e enemigu. Unda bèrdat? Nos ta tembla debí na e enemigu su influensia i su poder. Nos tin miedu di loke e enemigu por hasi. Pero Dios ku e historia di Balaam aki ke demostrá, Mi ta ful den kòntròl di enemigu. Laga mi bisa bo ora bo bai kas bo por wak mas trankil. Den e tres bianan ku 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 Balaam ta bai pa pa papia maldishon i Dios ta transformá esaki den bendishon. Laga mi bisa bo ku e di tres bia Balaam ta bisa mi ta stòp. di konsultá Dios. Beibel ta bisa, Pasobra e tabata sa ku Dios a bendishoná nan. E di, Mi ta stòp, mi ta puntra Dios mas. Mi ta bai kuminsá papia out of nowhere. Anto Beibel ta bisa, I e spiritu di Dios a bini riba riba Balaam i pone ku e palabra. Ora e di, Mi ta puntra Señor e biahe. Mi ta bai papia mi mes. Beibel ta bisa, El a drai su kara pa desierto. E otro un biaha el a puntra Señor ki bisa. Pero e biaha di mi ta papia di mi mes. El a hasi un esfuerso p'e pronunsiá e maldishon tòg. I e spiritu di Señor, Beibel ta bisa nos, a bin riba dje, kue su lenga, kue su boka den beslag. Anto papia e ora ei e bendishon di Señor riba dje. Anto Dios e ora ei, Beibel ta bisa nos ku e gran proklamashon a bini ku ta bisa ku lo nase e Mesias, ku lo dirigí a i ku lo vense i ku lo reina pa semper. Ami bisa bo un kos, den e kòmbersashon i e papiamentu, ora bo bai kas bo ta analis'é trankil. Números 23, versíkulo 23. Números 23, versíkulo 23. Dikon Señor ta laga e relato aki wòrdu skibí? Números 23, versíkulo 23. Yunan di Señor tin bia tin miedu di bruheria. Nos ta kere, nos tin miedu di Satanas. Nos ta kere, algun di nos ta kere ku, ah, no, si e bin ku e pòpchi ku un, osea, e pòpchi ku un palu ku ta pui ei, ah, si e bai, ah, oye, ami ke papia di niun nashon, e nashon kaminda nan ta hasi brua nai. No bèrdat? Tin ku ta eksperto den hasimentu di brua. No bèrdat? Afrika tur kaminda, no bèrdat? Si nos bai kuné, anto e hende ei bai e nashonnan ku ta hasi brua ei, fura, no bèrdat? Anto e ora ei nan ta sigur. Anto e ora ei e pòpchi aki, si bo kue un pènchi, bo pui, nos ta kere, no, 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 no. Ora ku e ta yu di Dios, mira aki e pènchi ku e pui ei ta pui su atras. Nada no ta pasa ku e yu di Dios. Nada no ta pasa ku yu Dios. Wak kiko Balaam ta bisa den e proklamashon. E ta bisa asina aki, No tin bruheria ku por detené ku tin efèkt riba e yu di Dios. E ta bisa, Bruheria no ta yuda ora ta Israel, ora ta yu di Dios. 23, 23 Kòrd'é semper, no importá kuantu nan basha kos den bo kurá, no importá kuantu nan bula dilanti kandela, no importá e wesunan ku nan bai buska den santana, no importá kuantu nan pui, nan pui e e pui i keda pui e pòpchi, nada no ta pasa e Yu di Dios pasobra, pasobra 23, 23 di Números ta bisa nos bruheria, magia i tur kos ta sin efèkt kompletu riba e yunan di Dios. E no tin efekto. E Yu di Dios ta drumi. E ta ronka. Miéntras ku e ta trata na maldishoná e pueblo di Dios ei banda. E ta maldishoná e pueblo di Dios. Mira aki. E pueblo di Dios ta. Baba ta kore kina nan. Miéntras ku e Yu di Dios ta na soño, esun ku ta warda Israel no ta drumi. Ful vigilansia! Ki honor i privilegio nos tin di ta yunan di Dios! Un Dios ku tin nos lomba. Ora nos ta kansá ku nos bai drumi, komo bo a boutisá, komo bo a aseptá mi komo bo Salbador personal, bo ta mi yu awo, bo tin poder pa bira yunan di Dios. Mi ta ful den protekshon. Mi angelnan ta wak bo kaya. Mi angelnan ta ministrá bo nesesidat i bo ta bendishoná aunke bo no ta kere. Ki bendishon nos Señor ta! Oh, Jesus Les number dos, Kòrda ku piká ta kita e protekshon di Dios riba bo. E kampo di fuersa divino ku ta pone ku un spada i un flecha no por yega ei, ta retirá i ta kita na momentu ku nos peka kontra Señor i nos ta habri porta pa elènde, nos ta habri porta pa sufrimentu, nos ta habri porta di biaha pa doló. Asina anto sera e porta dor di keda fiel. Lès number tres, Dios a bendishoná bo komo yu, aunke bo ta den desierto. Bo aña ainda ku ora desierto ta presedé Kanahan, e máksimo bendishon. Sigui kana fiel. E pueblo di Dios tabata den desierto, pero nan mester a sigui kana. I ora ku nan a sigui kana, nan a drenta Kanahan kaminda tin e druifnan enorme ku tur e diferente bendishon. Bo tambe sigui kana i Dios lo hiba bo di desierto, Dios lo hiba bo na e lugá ku tin mas bendishon. Lès number kuater, No tin enkanto. No tin bruheria ku por para kontra di e pueblo di Dios. Nada lo prevalesé riba nan. Na di sinku lugá, no ta tur hende ku awe ta sigui Dios lo muri e morto di e santunan. Tin hende ku ta sirbi Dios awe ku lo muri manera Balaam. Sòru pa bo no ta den nan. Lès number seis, No kita for di bo kompromiso pa Dios, pa sèn òf pa material. No importá kuantu e fee ta, no importá kuantu honor nan duna bo, sigui bin bo iglesia fielmente, sigui okupá posishon den bo iglesia, sigui kanta na dje, sigui sirbi Dios. No bai tras di mundu, pasobra Beibel ta bisa, Mundu i tur su kosnan ta ta pasa. Na di shete lugá, bo no por kumpra Dios. No importá kuantu altar bo traha, no importá kuantu toro bo traha. Oh, mara mi tabata tin mas tantu tempu. Pa mi para na e parti, na e parti kaminda, ah, ora ku e proklamashon di maldishon bini. Ah, Beibel ta bisa nos ku, ah, den buk den Números bintitres, versíkulo diesnuebe i binti, djeinan ta nase e prinsipio di e inmutabilidat di Dios. Bo por ofresé kuantu sakrifisio ku bo ke. Ah, pasobra Balak ta bis'é, Bin aki nanan, hasi sakrifisio. Ha, bin aki nanan, hasi sakrifisio. Anto djei nanan e ora ei e profeta ta bisa, na? Djei nanan e profeta ta bisa, Dios no ta hende ku ta kambia. E prinsipio ta bin. Dios no ta kambia. E no ta gaña. Su promesa ta kumpli sigur. P'esei nos ta sirbié. P'esei bo por tin sigur ku e ta bai bendishoná bo. E no ta bendishoná esaki sí i esei no. E no ta diskriminá. Bo ta bendishoná i bo bendishon lo yega. Number nuebe, No drenta pániko pa enemigunan ku tin poder. Tur loke nan plania lo ta abo su bendishon. Ora nan hinka bo den prizòn, bo ta sali mihó djei, mihó for di. Wak, ora ku, ora ku Jozef a kaba den prizòn, bo di Jozef bisa den, pff, ta ki den mi ta kaba? Jozef a tap konosé Juancho. Awor na prinsipio ta pasa manera ku Juancho no ta nada. Juancho ta sirbi Faraon so, anto Faraon ta deskonosé, ta, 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 ta deskonfiá den dje, a mand'é aki den. Pero ta dor ku el a konosé Juancho, den prizòn den su momento di di prueba. Ora ku Faraon tin un soño ku e no komprondé, e Juancho e ta bisa, Mi konosé un hende ku sí por interpret'é. Anto e ta manda busk'é. Anto e ora ei e ta interpret'é. Tin wanchonan ku bo ta konosé den bo prizònnan ku ta saka bo despues for di bo elènde i bira bendishonnan pa bo. No spanta. No importá kiko pasa i na unda bo ta awe, na ki estadio bo ta den bo bida awe, no importá, Dios tin poder i e tin tur loke ta na su alkanse pa kambia maldishon den bendishon. Un profeta no por hasi nada si Dios no permitié. Un profeta por bisa kos solamente si Dios bis'é. I e kosnan ta kumpli si Dios hasi nan kumpli. Awe meinta mi ke kab'é aki nanan. Pero awe meinta mi ke pa nos kada un reflekshoná i gradisí Dios pa ora ku nos ta drumí Dios su gran vigilansia. Kuantu di nos awe meinta ke bisa, Señor, mira aki, mi ta gradisí bo pa e kosnan imperseptibel, e kosnan invisibel ku bo ta hasi ku mi no sa. Mi ke pa bo sigui ta mi Dios. Mi ke ta fiel na bo. Mantené mi fiel na bo. Ku bo grasia por kompa. Oh Dios, mira aki, ordená mi pianan. Señor, laga buriku pasa papia ku mi si ta posibel. Knijp mi pia. Señor, yuda mi keda den bo kaminda asta ora mi bira tèrko ku mi ke hasi un kos malu. Yuda mi pa mi no bira tèrko atòl. Pero den kaso tal, si e koe mi sa koe mi, Señor, yuda mi, ordená mi pasonan pa mi kana den bo kaminda. Kuantu di nos ke bisa, Señor, yuda mi? Dios den su grasia i den su amor por keda ku nos kada un awe. Mi ke terminá bo sa, mi sa si Ki boso ta pensa si Lincha kanta e Nada ta imposibel pa Señor atrobe? El a bin konta un kantika si, pero esei ke kanta esei atrobe, enton despues ta kanta e otro. Pero tin por ai bai kas. Bo tin juice di papaya, bo tin bo bo tin lasaña kaba kla, ok, no berdad? Anto tin apenas dies pasá dje so, no berdad? Dus, Lincha bo por? E ta por tambe ke? Indo forzado. Si no, si no, te da lo mismo. Hermano, den nomber di Dios nos ta bai. Ma kabi kanta esun mi garganta pika, mi mester bebe awa, pero nos ta bai nan dos tras di otro, den nomber di Señor. Nada ta imposibel. Pakiko tin miedu si nada ta imposibel pa Señor? Pakiko tin miedu si nada ta imposibel pa Señor? No tene miedu, paso nada ta imposibel pa Señor. No tene miedu, paso nada ta imposibel pa Señor. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. No keda den bo dolor. Paso nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. Pakiko yora si nada ta imposibel pa Señor? Pakiko yora si nada ta imposibel pa Señor? Rumannan, no yora. Dios. No bira tristu, paso nada ta imposibel pa bo Dios. Rumannan, no bira tristu, paso nada ta imposibel pa bo Dios. Pakiko sufri, si mi sa ku nada ta imposibel pa mi Dios. Pakiko sufri, si mi sa ku nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa mi Dios. Nada ta imposibel pa bo Dios. Nada ta imposibel pa nos Dios. Nada ta imposibel pa Señor. No tin nada ku ta, no tin nada ku ta imposibel pa bo Dios, imposibel pa nos Dios. Pues nada ta imposibel pa Señor. Nada ta imposibel pa Señor. Nada ta imposibel pa nos Dios. Yo he visto el dolor acercarse a mí, causarme heridas, golpearme así, y hasta llegué a preguntarme, ¿dónde estabas tú? He hecho preguntas en mi aflicción, buscando respuestas sin contestación, y hasta dudé por instantes de tu compasión. Y aprendí que en la vida todo tiene un sentido, y descubrí que todo obra para bien, y que al final será mucho mejor lo que vendrá. Es parte de un propósito y todo bien saldrá. Siempre has estado aquí, tu palabra no ha fallado y nunca me has dejado. Descansa en mi confianza sobre ti. M'a kai den un abismo sin salida, rondoná pa maldat i angustia. Ku gritu m'a sklama bo intervenshon. Tin dia b'a kontestá mi un bes, otro dia bo'n kontestá mes lihé. I interesante bo forma di respondé. M'a deskubrí ku loke pasa tin un sentido. Ta bo plan i tur kos ta obra pa bon. I na final ta muchu mihó loke m'a spera. Ta parti di un propósito i tur kos lo sali bon. Semper bo ta fiel, bo palabra no a faya mi, nunka b'a laga mi, mi ta pone mi konfiansa den bo. Oh, y na final ta mucho mihor cu mas spera. Ta parti di un proposito y tur cos lo sali bon. Semper bo ta fiel, bo palabra no a faya mi. Nunca b'a laga mi, mi ta pone mi confianza den bo. Ki bon, no verdad? Loke ta spera nos ta mas di loke nos a nos mes ta spera. I p'esei nos ta sigui a fia. Laga nos baha nos kabesnan i nos ta bai tin un palabra di orashon. Nos eterno Señor, awe meinta nos ta asina felis ku nos ta bo yuna. Nos ta kontentu ku nos Dios no ta un Dios orgániko ku ta kansa, mortal, sino bo ta spiritu. Bo ta invisibel pero por bira visibel. Bo ta omnipotente, bo tin tur poder, bo ta inmutabel, bo no ta kambia, i den e kuadro ei nos por stan sigur sigur riba kada promesa di bo. O Eterno Señor, komo bo yunan awe na Iglesia di Santa Rosa, nos ta bin serka bo i roga bo, Señor, pa abo sigui ta nos amparo i tambe nos fortalesa. Bendishoná nos, Señor. Vigilá kada un di bo yunan di manera partikular. I awe, Señor, nos por ta den desierto, pero nos ta bendishoná. Nos ke sigui kana, Señor, pa nos eksperensiá Kanaan, e premio final pa kada kristian. Eterno Dios, awor ku nos ta bai nos distinto hogar i destinashonnan, hiba nos ku bo. Sigui protehá nos salida i tambe nos entrada. Bendishoná nos, Señor, den tur forma posibel. Konsagrá nos pa sigui ta Bo yu. Protehá i ordená nos i ordená nos pasonan. I si pa un òf otro motibu den pasado nos por a kometé kualke piká, pordoná nos, Abo ku ta nos abogado. Limpia nos di tur inmundisia i danki pa duna nos un oportunidat nobo. Danki Señor pa ta ku nos mesun kos ku bo tabata promé ku nos. Bendishoná kada ruman. No laga ningun hende pensa ku un piká di pasado ta kondená nan pa semper, sino laga nan tin e konfiansa, Señor, ku bo ta un Dios di pordon, restauradó, ku abo lo sigui ta nan Señor i nan Dios te na fin di mundu. I bo grasia i bo promesanan ta ketu bai vigente. Keda ku nos, Señor. Bendiciona nos, salba nos den bo reino. Nos ta pidi esaki den nomber di Cristo Jesus. Amen. Cuanto di nos ke gradece Nos pastor pa e mensahe dja meinta y gradici Licha tambe cu Dios por a us'e tambe pa e por a trece specialnan y cu bon Dios por sigui compaña pastor y Licha den e obra cu Señor a encomenda den cada un di boso su mannan. Prome cu nos bay nos kier recorda nos rumannan cu dja razon awor nos lo bay cuminsa cu cuater dia di reavivamento. E ta bay ta dja razon, djahuebs, djabierne y sabat nos lo termina cu ayuno y oracion. E orador lo ta Pastor Charles Manuela. Haci plan pa nos por ta kinan djarazon awor anochi. Bon Dios bendiciona cada un di nos. Señor bendiciona bo y warda bo. Señor wak bo cu cariño y mustra bo su bondad. Señor wak bo cu amor y duna bo paz. Señor bendiciona bo y warda bo. Señor wak bo cu cariño y mustra bo su bondad. Señor wak bo cu amor y duna bo paz. Amen. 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 Señor bendiciona bo y warda bo. Señor wak bo. Bo a yega di puntra dikon nos ta duna un diesmo di tur kos? Kisas e mihó kontesta ta paso nos Dios ta e Proveedó di tur. Pablo ta bisa, I mi Dios lo proveé tur loke boso tin mester, segun su rikesa den gloria den Kristu Hesus. Despues di su viktoria kontra un koalishon poderoso di enemigunan, Abram a duna Melkisedek, e saserdote, un diesmo di tur kos, kuminda, material i posishonnan. Su nietu, Jakòb, a primintí di debolbé un diesmo di tur kos. Di akuerdo ku Levítiko bintishete trinta, asina henter e diesmo di e tera, di e simia di e tera òf di e fruta di palu ta di Señor. Esaki ta santu pa Señor. Hesus mes ta rekonosé ku diesmo ta di tur mi entrada i for di e ganashi di mas chikí. Kiko por ta e rason di énfasis di debolbé diesmo riba tur kos? E balor real aki di diesmo no ta monetario, pero simbóliko. E ta rekordá nos pa rekonosé i rekordá Dios komo e Dunadó di tur. Ellen White ta bisa ku E ta pidi nos pa rekonosé E komo e Dunadó di tur kos, i pa e rason aki e ta bisa, Di tur bo poseshonnan ami ta reservá un di dies parti pa mi mes, banda di ofrendanan, kua mester wòrdu tresé den mi magazina. Un diesmo parsial lo nifiká ku Dios ta e dunadó di solamente parti di loke nos mester. Un wega di konfiansa bon konosí yamá blind swing ta yuda nos na komprondé e balor di dependé riba Dios komo e dunadó di tur. Den e wega aki, bo ta sera bo wowonan i permití dos persona na pusha bo djaki pa aya. Despues di un ratu, bo ta eksperenshá e sensashon di pas ku ta resultado di konfiansa total. Esaki ta posibel solamente ora bo mantené bo wowonan kompletamente será i skohe pa no lur ratu ratu. Pas perfekto ta e resultado di konfiansa perfekto. Den un mundu di insiguridat i konfushon, e ehersisio di diesma riba tur kos, un akto di dependensia total, definitivamente lo kontribuí na nos pas interno. Ki mensahe bo práktika di diesma ta mandando na bo mente òf kurason? Laga nos krese den pas selestial segun ku nos ta debolbé nos diesmo i promesa kua ta nos ofrenda regular i sistemátiko, ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé.